Ngishawa ngamazwi amogcina kulo mhlaba. Kuke kuthiwa ukuyiphuca umphefumulo ukwenza isenzo samagwala. Kepha nami bese sezingimele emthumeni ngesola ngisho nomgodi wokucasha kulo mhlaba. Empeleni into engayisho ukuthi lo mhlaba uyahlaba nendlela esihambayo kulo mhlaba imagade ahlabayo. Thina kulo mhlaba siphila ngethemba nokubekezela nakho lokho ngase kusijikele phakathi kwendlela yokukhanya nobumnyama. Le nkondlo ngibhalele ukunitshela ukuthi nami sesingificile leso sikhathi. Mina kulo mhlaba bese ngiphilela ukuthi kufike usuku lami lokugcina ngibala amehlo nomphela. Kwasibani? Mhlawumbe emazulwini ngase ngithola umndeni isidalwa esifana kanye nami sibe moya munye. Hleze kwenzeke ngigcina sengithola babamkhulu bengiphuthana into enihlulekile ukungipha yona kulo mhlaba ngisaphila. Mina kulo mhlaba ngiphilile. Ngiphilile kepha kukho engikuzuzile ngaphandle kokufa ngaphakathi. Esifubeni sami bengivalele umthwalo ongaphezu kwamandla ami. Mina ukufa kudala kwangifica. Umphefumulo wami kudala wehlukana nenyama. Bese ngilindele usuku lami lokugcina ngibala amehlo nomphehlo. Ngakho-ke kungani nivume ngiyekufeni ningakakhulumi nani? Kepha mhlampe bekuyicebo likababa umdali wezulu nomhlaba ukuthi angilande kulo mhlaba soxoxa ngezenzo zenu emazulwini ngoba kunina yami indaba niyishaya indiva. Kwazi banike. Mhlawumbe yena angadabuka akhale kanye nami. Hleze kwenzeke egcine sephulisa lamanxeba nesilonda esophayo ngaphakathi. Ngalelo langa abanye benu bayokhala. Kepha kungekhona ukukhala kokubhonga kosizi lokulahlekelwa, kuyizinyembezi zenjabulo ngoba babekade bekufisa ngami sekuyofezakaliswa. Ngakho-ke ngidedeleni ngiwanyathelela amazulu amhlophe ngoba kwezindlela zami sesikhanya ndlela kude. Sengize ngowufulathela lo mhlaba isifuba saqwala ithuna ngakho-ke seningalingi. Ningithwesa amalahle ashisa engazi ukuthi ngizofike ngiwadilize ngani kwelizayo. Kanti-ke lo ngumfanekiswana wengaphakathi lami elidwedwe elibhibha isibazi esingenakupholiswa ngubani. Mina benginokulwa namagama atshaliwe ngaphakathi kweyami impilo. Kuke kwamemeza isilomuntu omdala ebumnyameni. Lathi sondela mzukulu ngoba sengibonile lo mphefumulo sowuphulukiswe ebunzimeni. Kanti kwanyama seyikhathele, seyihlukumezeke ngokwanele ngakho-ke Sondela mzukulu kusekhaya lapha. Lawa ngamazwi amokugcina lomhlaba.